босонил яги седу ҳам канази беҳулиш дарудай босон канази беҳулижо гуро босон муго айну наҷас поннусужи қувожо нуссавго лага жиндир қувожо буго босон сухҳотиҷо мазҳабаза қувабжо синги ду босон каналижо букунаро дасу дару херги букунаро нага букунил авун сухҳодо босонил гурого шибго цугижо ясул доб хисулед халала бацада цуги дару ҳечунани бусурбана врачаз ҳавжо буго дуи дару ҳа босонил ҳан яги босонил нах яги босонил адал нах буго дуи даруил аволе бугунани тока дуи ҳасу хисуле бацада ҳала даруги ҳечо авун бусуран врачаз аволе бугунани домехал дожо босон букунара дожо дару букуна ҳасул зинги умро қасар лизе руҳ борчизе доб ҳарама бугуни ҷо ҳаси ҳалал сула чареҷо лияшеоло кин абунани мисаласле чи ған қуле бугуни шоқлажо буги қан то шоқол қаражо эхе инабизе зинги тока шамасли батоле вечонани ҳеқезе ҳарама бжа гуронани то бжа доста ҳеқеза бунги до шоқол қаражо эхе инабизе кола досо руҳ борчизе букине досо руҳ қасар ҳабит севесе буго до ҳарама букарасо мугужо эсе ҳеб точкаил ҳебакала ҳалал сула ҳединго чи вақуца холи угони рағда доба армиялда мисаласе каназе кабурго хара чу гуро ҳечо мисаласе яги босон гурого ҳечо мунги вақуца хуезе хенуго ҳеб руҳ борчизе ҳоло мун хӯечо укине ҳоло дуе до босон каназе ихтиёр тол дуе до чаре ҳечо слиясе ҳоло ихтиёр тол ду руҳ борчи себесев ҳабула до ҳарамши дост нақчуала ҳеди набакала чи туберкулезаш буканиги цуги кӯшар он таваз буканиги ҳағаб он тияше бусурана врачаз аволе бугуни тока дуи хисулеб ҳалала даруги ҳечо ҳавжо буго дуи ҳалалаб ҳавжо буго дуи дару тока дару ҳечон аволи руҳ борчизе букини ҳавжо эсе дарусун букуна ҳесу руҳ борчиз севеги кезавула ҳав ҳарам хияласа доси до момента левги ҳалал сула ҳедина қайда ваҷуна. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.